Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est ici ce soir, ici même, Bassin Labou, dans un temps d'hiver, comme on dit, puisque on est en période d'hiver ici à La Réunion et ici à Bassin Labou, dans les Hauts de Sainte-Suzanne. Oui, eh ben, il fait un peu froid, oui, et c'est pour ça que ce soir, on va mettre l'ambiance, on va chauffer un petit peu ce soir, parce que j'ai le plaisir d'avoir quelqu'un que vous connaissez, bien sûr, puisque il fait partie de cette culture musicale de La Réunion, il fait partie de cette culture de séga ici à La Réunion, love ou piké, c'est selon. Actuellement, il est un petit peu dans le piké, mais il a été souvent dans le love, hein. Il s'appelle Radia Séga, ça c'est le groupe, mais lui, c'est François. Koman i lé, François ? Ben, lé la, Jean-Claude, lé la. Bonsoir, bonsoir. Merci d'être avec nous ce soir. Nou lé kontan, hein. Nou lé un petit peu dans le noir, mais c'est fait exprès. C'est fait exprès parce que nou la voulu être un petit peu en intimité, là, pou koz un petit peu de ou ce soir, pou koz un petit peu de out séga, parce qu'ou apèl Radia Séga, mais avant tout, pour que les gens ils puissent comprendre, Radia Séga, c'est un groupe avant tout. Oui, c'est ça, un groupe. La, moin avèk mon frèr, sé donk, François. Lé dé, voilà, Valère é François. Valère é François, voilà, justement. Donk, nou lé a dé. Kan i di lé a dé, sé in group. Voilà. Voilà, à partir de deux, c'est un groupe, hein. De toute façon, k'ou mèt dé poin é k'ou relié dé, sé in lign, hein. Voilà, exactement. Si ou na rienk in poin, sé in poin, sé pa in lign. Kaz lé kui, mé kan mèm, zot lé la dopi bokou, bokou, bokou de tan de sela. Mi rapèl ankor dé zané oparavan ke nou lavé resi azot, hein, é lé zané i pas, é zot lé toujour la. Oui, ben, nou éséy èt toujour la mèm, éséy défann la mizik La Rényon é nout kiltir. Ouais. É ben, i fé toujour plézir osi venir shé Jean-Claude. Ouais, shé Kanal Austral plutôt que chez Jean-Claude, oui. Kanal Austral, voilà. Ouais. Ben, voilà. Donk, oui, ben, i fé kan mèm déza dopi 2010 ke nou la komansé a fèr de la mizik séga dan la kiltir rényoné. Donk, voilà, zordi nou lé an 2022, ben, mi lé kontan, mi lé toujour la, 12 ans déjà, quand même. 12 ans déjà ke zot lé dedan, avec un morceau qui a bien marché. Rapèl anou in ti kou se morso ke ou la fé la, bien marché, qui était même consacré, mi vé dir, un meilleur voix de l'océan Indien, quand même, hein, il y a quelques années de cela. Pa de meilleur voix, mé lété nominé. Nominé, voilà, pour faire participer. Donk, voilà, nou lété parmi les trois meilleurs, avèk moin, Pixel é Émilie Vara. Ouais, ouais. Mé donk, sété in lonèr pou nou, é sèt shanson, ben, sé, i apèl Donn amoin out kèr. Ouais, ouais. Sé gras a li osi ke, ben, le group Radia Séga, ke la pu fé konèt ali ankor plis ankor, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. É sé vré. Mé ou la pa atandu sèt shanson-la ki dékol pou pouvoir fé konèt azot, mèm avan, zot la fé konèt azot osi. Parske mi rapèl, ben, avan sèt shanson-la, ou koné koman i fé pou konèt k'in artis i fonksionn, sé kan li sort tou lé vandredi soir, tou lé samdi soir, i sava an prestasion. Ouais, lé vré, sé vré. Hein ? Si li sort pa, i vé dir ke li lé pa trè koni parske sé le piblik ki désid. Exactement, c'est le public qui décide, c'est le peuple La Réunion qui veut, ben, i di aou vien, ou li vé aou, an fin de kont, dan son soiré. Ouais, ouais, la soiré, ke soi mariaz, kominion, batèm é tout sa. É in artis, comme il se doit, se doit aussi d'aller vers ces prestations-là, hein, parce que... Ben, la, on va dire, nou lé in pé oblizé, parske nou, nou fé de la mizik, sé kom pasion, nou fé sa, la pasion, parske nou travay déza. Donk, voilà. Mé kan lé jan i apèl aou, é i di aou konmsa, vien dan zot soiré, vien fé in prestasion, ben sa sé in plézir ankor, in rékonpans ke ou gingn pa refizé. Ou pé pa refizé. Ou pé pa refizé. Ou pé pa refizé. Et puis, il faut dire aussi que actuellement, les albums, i vann pa, les scènes, lé très rare, et la seule façon d'être un petit peu rémunéré de toutes zot dépenses, parce que kan in artis na beaucoup de dépenses, parce que ne serait-ce que pour faire un album ou enregistrer un son, i kout beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Hein ? Beaucoup, beaucoup. É a la sorti, avèk l'album, le studio ou la anrozistré, avèk l'album, le CD ke... Kan ou sort, ou lé an défisi déza. Ou lé an défisi, parske ou pé pa vann. Ouais, ouais. Ou vann pi, ou la. Vann pi. Parske tout lé sur YouTube mintnan. Ouais, ouais, ouais. Lé album, ou donn kado kamarad, oui, voilà, lé zami, la fami, voilà. La fami, lé zami, i pas, i drap, i donn, é ouais, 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 ouais. Pou fé, voilà, sé in ti plézir. Mé avèk lé album, ou gingn pi rien. Dakor. Mé ou la fé kèlk sèn osi, kan mèm. Oui, la, la fé kèlk sèn, fou, de pa mal, pa mal. Dopi 2010, sa fé bonpé de sèn. Ben, nou la fé le téat Tampon avèk le bon group Mirage, nou la fé lé sèn de la fèt la Vanille, Sainte-Suzanne, in pé partou, nou la fé la fèt Zanana, nou la fé Miel Vert. Non, pa Miel Vert, mé Tampon, koman i di sa ankor ? Tampon, sé Florilège, Florilège, voilà, é Miel Vert, bien sir. Voilà, sé sa. Mé François, di amoin in ti kou, ou lété dan le love dopi trè lontan. Aktièlman, la, nou sa ékout aou in instan, parske talèr ou sa shanté pou nou, sé normal, parske kan ou lé isi, fo forséman ou shant in ti kou. É ou la baskilé dan in ti séga in pé pli piké, in séga pou fé dansé, alor ke avan, ou lété dan se séga pou fé rèvé. Oui, voilà. Bon, kosa la arivé, donk ? Lé jan i koné amoin plis du koté love, parske ma la fé du love, du love. Mi di, bon, pou shanj in ti pé, poukoi pa fé in ti séga anbiansé ? Anbiansé. Voilà, pou voir kosa i donn, é osi, mi yèm, mé le séga, de tout fason, fo sa va fé in pé du love, in pé du piké, é in pé tout. Nana du séga maloya osi, nana du ségé osi, mé la ma ni plis, in ti pé plis dan le anbiansé. Dakor. De tout fason, out group i apèl Radia Séga, ou lé oblizé de rès in ti pé dan le séga, ke se soi piké ou love. Mé la, ou la parti vréman dan in trik ki toush La Rényon. Dayèr, le morso i apèl Alon La Rényon. Exactement, ouais. Alon La Rényon, i vé dir koi ? Alon dansé, alon amizé, alon fé la fèt, alon fé la fèt, alon fé tout sak i di, i mèt dan le bonèr. Ouais, ouais, ouais. Voilà, dan la joi, dan la bone imèr. Voilà koman dir sa. Ouais, in tèks ki lété ékri par ki ? Ben, ba, nou la fé ansanm, amoin, avèk Olivier. Olivier Brique. Brique. Dakor, dakor. Donk, oui, an plis, avèk Brique, la, an se moman, nou la fé kèlk, nou la fé in ti album, in ti album ansanm. Nou la travay ansanm. Parske, ben, pou moin, voir in ti pé la koulèr de Brique, Olivier, kosa i donn. Olivier néna in ti koulèr in ti pé plis morisièn. Voilà, voilà. É se koté-la, ou i èm bien osi, parske lé trè anbiansé osi, se ti koté-la. Oui, voilà, mi èm bien osi. É nou la travay bonpé, bonpé de tan avèk Mirage. Ben, tout lé shanson avan lé sorti, dan Amour de Kèr, parske Mirage avèk Patrick, hein, Patrick Niamdila, ke nou fé ali in ti koukou, hein. Oui, Patrick, la été vréman pandan lontan kèlkin ke la suiv aou pandan lontan, kan mèm, hein. Ah oui, sé li la donn anou in koudmin, li la fé, li la mont anou le shemin, li la di anou konmsa, konmsa, konmsa. Anou, nou la suiv ali. É ben, sé gras ali kan mèm ke nou, nou la pu avansé. Ouais, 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 ouais. Avansé, parske lé pa difisil é lé pa fasil, konm ou di. É donk, kan ou néna kèlkin konmsa ki donn aou in koudmin, ben, lé le bienvenu. Voilà, hein. É i fo dir ke sé pa parske ou la in ti pé aktièlman avèk Olivier Brique, ke ou oubli Patrick, ah non, non, non. Bien sir, hein, voilà, nou la travay lalbom avèk Olivier Brique. Oui. Mé nou la fé osi in ti travay. Anfin, konmsa, in ti mélanz, hein. Nou la fé avèk Olivier. Nou la fé tout lé zaranzman, lé shanson, le tout. É nou la fé osi la priz de voi, konmsa, avèk Patrick. Konmsa, nou travay in ti pé plis ansanm pou mélanzé, zistoman, lé... Se koté La Rényon, se koté de Maurice. Voilà, exactement. Voilà, voilà, voilà. Pou aport vréman in ti toush an plis ke avan, Dakor, la. É koman lé arivé sèt shanson-la, Alon La Rényon, puiske sé in shanson ki parl de lanbians, hein, de kiltir de La Rényon. Voilà. Ouais, séga maloya, nout kiltir, ben, sé ke nou... Esplik anou in ti kou, sak, konm banna i di an Frans laba, la jenèz de sèt shanson-la, vé dir, le komansman de sèt shanson, koman lé arivé, hein ? Ben, an fin de kont, ma la vi avèk Olivier, nou di, Olivier, par kont, mi vé in ti shanson, mé anbiansé. É, mé si La Rényon. É ben, li la, nou la trouvé ansanm, nou la travay ansanm é nou la komans, voilà, voilà. É nou, o débi mèm, nou la trouvé, nou di, ah, Alon La Rényon. Ouais. Sa, sé in bon tit, sa. Ouais. Sa, sé in bon refrin. É ben, d'apré sèt, koman sa ? Sèt fraz-la, se tit-la, é la, nou la komans ékrir la shanson. Dakor, la. Voilà. É sé vréman la shanson par excellence pou pouvoir alé shanté dan dé manifestasion konm lé mariaz, batèm, kominion, sé in kékshoz k'ou èm bien sa, parske a shak foi moin la vi aou, kan ou lété pa shé Kanal Austral, sété dan dé soiré konmsa, ou moin la invité a in tèl landroi, in batèm, in mariaz, zénéralman, é kisa mi oi, é bin, François Radia Séga arivé, ou la touzour été émé du grand public de La Réunion, bien entendu, é la, ou donn azot kékshoz de plis pou pouvoir fèr an sort ke zot soiré lé plis animé, parske sa, sé anim lé soiré, sa. Oui, amoin, i fé amoin plézir bokou kan lé zan La Réunion, i vien, i di amoin, vien dan zot festin, vien fé lanbians dan zot mariaz oubien kominion, tousa. Ah, bin sa, i fé amoin plézir. Mé apré, konm mi di aou, nou fé pa vréman la mizik pou alé vréman alé shanté dan lé soiré, pou dir, sa va fé dé shanson, dé mizik spésial pou alé shanté lé soiré. Nou fé sak nou yèm déza avan. Bien sûr. É apré, lé zan, i apèl anou, bin, i fé anou ankor plézir. Bien sûr, voilà. Voilà. C'est la cerise sur le gâteau, comme on dit. É si i mèt lanbians dan lé festin, bin, i fé ankor plézir. Voilà, voilà. É bin, sa fé anou ankor plézir, la, parske la, nou néna in ti ékip la avèk nou de lot koté laba, la. Sa artrouv aou sur scène tout de suite, la, avèk sèt shanson, Allons La Réunion, hein, é Zach ki lé a la teknik de lot koté laba. Sa lès anou in ti kou trankil, la lès amoin, mé par kont, sa rozoinn aou lot koté laba pou pouvoir fèr sèt shanson. Alor, lé bon, lé parti. Lé bon, lé pa de problèm. Hein ? Pa de problèm. Nou sava tout de suite. Nou sava tout de suite é apré, alé pa, parske nou rès la, parske nou néna ankor dé shoz a dir avèk François Radia Séga, bien sûr, hein. Alé, à tout de suite. Moin la grandi dési la tèr, isi mèm La Rényon. Papa, momon la fé dékouv amoin mon kiltir, mon tradision. Shant maloya, mé dans maloya, sa mèm mon lédikasion. Konsèy momon, gramoun mon nasion, la aprann amoin dan la zot. Moin la grandi dési la tèr, isi mèm La Rényon. Papa, momon la fé dékouv amoin mon kiltir, mon tradision. Shant maloya, mé dans maloya, sa mèm mon lédikasion. Lansèy momon, gramoun mon nasion, la aprann amoin dan la zot. Amoin zanfan La Rényon, sé sa mèm mon linspirasion. Kan mi shant ali èk le kèr, sé mon plézir, moin zot défoulé. Alon, alon La Rényon, mèt anlèr la mizik nout péi. Gras ali fé koulé dan la vi tradisionèl. Amoin zanfan La Rényon, sé sa mèm mon linspirasion. Kan mi shant ali èk le kèr, sé mon plézir, moin zot défoulé. Alon, alon La Rényon, mèt anlèr la mizik nout péi. Gras ali fé koulé dan la vi tradisionèl. Métis, kaf, sinoiz, arab, malbar, kréol èk zorèy. Isi nou tout lé mélanzé é nou mèt la min ansanm. Kan nou fé la fèt, nou lé rasanblé, la poin ras ni koulèr, ni rélizion pou diviz anou, sa mèm i réshof mon kèr. Zoué maloya, nou pil maloya, anou zanfan Bourbon. Patrimoine UNESCO, nou mèt ali bien anlèr. Nou son koulèr kayan, mé ki kèr na zoué, mèm ziska la fin. Nout légzistans sé dan maloya, sa mèm nout anblèm. Amoin zanfan La Rényon, sé sa mèm mon linspirasion. Kan mi shant ali èk le kèr, sé mon plézir, moin zot défoulé. Alon, alon La Rényon, mèt anlèr la mizik nout péi. Gras ali fé koulé dan la vi tradisionèl. Amoin zanfan La Rényon, sé sa mèm mon linspirasion. Kan mi shant ali èk le kèr, sé mon plézir, moin zot défoulé. Alon, alon La Rényon, mèt anlèr la mizik nout péi. Gras ali fé koulé dan la vi tradisionèl. Amoin zanfan La Rényon, sé sa mèm mon linspirasion. Kan mi shant ali èk le kèr, sé mon plézir, moin zot défoulé. Alon, alon La Rényon, mèt anlèr la mizik. nous revoilà, on est encore là, on est revenu parce que il fait bon là, il fait un petit peu frais, mais il fait bon, hein. Non, ça va. Ouais, ouais. Ah, ou toujour été an vès, ou. Oui, oui, ou èm sa ? Moin, le vès, j'aime ça, é i kouv la fré. I kouv la fré. I kouv la fré. I kouv la fré, ouais, ouais, ouais. Ah oui, mé di, mi apèl sa in palto. In palto. Non, non, mé sa va kréol lontan, i apèl sa palto, hein. Ouais, ouais, in zoli palto. Mèt in zoli palto si ou. Ben, voilà, voilà, voilà. Konm papa té di sa, non ? Ben oui, la, mèt in zoli palto pou sortir. Voilà. Hein, voilà, voilà, voilà. É la, talèr, nou la fé in séga piké, la, ou nouvo dernié ki vien de sortir, la. Talèr, nou va parlé, si na dot ankor konmsa, mé nou va fé in ti comeback sur un coming out, comme on dit, bon, là, machin, sur les chansons que lété avant, hein, sur des chansons qu'on va faire un instant tout à l'heure à la fin de cette émission aussi, sur ces chansons qui a fait que ou la égzisté, hein. Oui. Mé kan nou di nou la égzisté, au départ, ou lété pa tou sèl, ou la fé bonpé de duo, ou la fé bonpé de duo avèk Valère, avèk out frèr osi, hein. Valère, ben, nou la fé plizièr album. Ben, le promié album té Alim Dofé. Ouais, ouais. É sa, vréman, sété le promié album. Alor, mé konm i di duo, lé pa trè zis sak mi di, puisque, en fait, c'était des albums dans lesquels ou shanté, é Valère, out frèr, ki shanté osi, mé osi, kèlkefoi, tous les deux. Non, mé sa mèm, mé an duo sur l'album. Sur l'album, mé pa an duo, an featuring, je veux dire, hein. Voilà, c'est ça qu'il faut expliquer au public qui nous regarde, c'est que zot la, zot lé frèr, d'ailleurs, zot i apèl Radia Séga, certes, sauf que, eh ben, zot la fé des duos sur un album et non pas ensemble, hein. In zour ou lot va arivé. In zour ou lot va arivé. Mi pans, pa zordi, pa domin, va arivé. Non, mé avan ou ariv isi, moin té sir ke sa poz aou sèt késtion-la, parske kan nou parl de Radia Séga, nou parl de François et de Valère, hein, sa, bien sûr, tout le monde i koné. Mé nou na toujour anvi de voir azot shanté in ti kou ansanm kan mèm. Mi pous pa ou la min, mé mi di, normalman, i doi pa tardé. Mi pans, ben, dan lavenir, ou vèra sa sur Kanal Austral. Dakor, lé bon. Dan lé shanson ke la bien fonksioné avan sèt shanson k'ou vien de fèr, Alon La Rényon, la, il y avait la chanson qui a été primée, là, hein, cette chanson-là, hein, Dan mon kèr. Dan mon kèr. Voilà. Mais avant ça, il y avait quelle chanson, hein ? Avant, c'était La Fête. La Fête. Ouais. La Fête aussi, c'était une chanson qui avait bien marché. Ah, ça, c'était le début. Ouais. C'était l'un des premiers clips ke nou la fé é ke nou la anvoyé pou zot. Ouais, ouais. Mé sur Kanal Austral. Ah ouais, ouais, ça, c'était le premier album, sur l'album Alim Dofé. É Valère la, ben, justement, Valère osi la fé in clip la-dsi. I apèl Alim Dofé, donk sé li, sé li la port le titre du premier album, Valère. É Alim Dofé. Donk, ben, nou la démaré sur ces chansons-là. D'accord. Ça, c'était notre premier clip ke nou la fé dan la mizik, sur Kanal Austral é sur les autres supports. Si mi poz in ti késtion, fash pa ou avèk moin ? Non, non. Non. Koman ou la koni aou, il y a quelques années de ça, ou té komans, hein, osi, il y a 10 ans de cela, 12 ans de cela, hein, ou lé venu chez nous, aou é Valère, hein, é zot té shanté k'an fransé. Oui. La shanzé dopi. Kosa la arivé ? Nou la shanté, anfin, na pa shanté an fransé. Ou té shant du séga an fransé. Nou la shant in shanson, ouais, shakinn nou la shant in shanson an fransé. Sur l'album Alim Dofé mèm. Oui, sur l'album Alim Dofé, d'ailleurs. Oui. Ah, mé té apèl Retourne dans la case. Ou rann kont, sé in shanson an fransé, mé le tit lé an kréol. Ouais. Retourne dans la case. Il n'y a que le titre qui est en créole, hein. Voilà, c'est ça. Sinon, tout le reste est en français. É pi zis le bout de refrin, voilà. Vous voulez toucher un public un peu plus loin ou ? Non, nou lavé éséyé pou di, bon, alé, nou néna shakinn kat shanson kréol, pou ki pa lans an fransé. Épi dan tan-la, lavé osi pa mal de shanson fransé ke lété sorti in pé avan. Ben, pétèt osi, pétèt pou toush in ti pé pli loin, pou ke lé jan ékstérièr, kan i ékout, i konpran osi lé parol ke nou lé antrin de dir. É pi, ou lé parti in ti pé dan le kréol, Valère lé resté in ti pé plis dan le fransé. Oui, Valère lé resté, ouais, ouais, sé sa, hein. Ouais, parske le dézièm album ke nou la fé, Nout Mizik, ben, li la shant in shanson, i apèl Je t'aime, je t'aime. Ouais, ouais. É sété tout an fransé, voilà. Voilà, voilà. Alors que ou lé reparti sur du créole. Eh ben, aujourd'hui, encore avec le créole, hein. Toujours du créole. Mé kisa i koné, pétèt la proshèn foi, nou va fé in duo ou shantré an kréol é li an fransé. Ah ouais, ouais. Valère, ou ékout anou la, hein. Donc, voilà, un projet pour la prochaine fois. Voilà. Voilà. Rien n'est posib. Voilà, rien n'est possible, hein. En tout cas, merci beaucoup, hein, d'avoir participé à cette émission avec nous, Parole d'artiste. Nou la vi aou osi talèr an kuizine, parske i paré ke ou lé in bon kuizinié osi. Pa in bon, mé mi éséy kuiziné é amoin, kan mi kuizine la kaz, madam, marmay, i manz bien. A di amoin lé bon, zot i manz bien. Mi di, bin, lé bon. É donk, mi pans ke moin, ma la fé pou moin, mi manz, mé lé bon. Ouais. Mé apré, mi koné pa si lézot, kan i manz, lé, hein ? Mé pou konèt, i fodra ke la proshèn foi, ou vien ou mèm kuiziné. Exactement. Isi, hein. La, zordi, ou la vi Bernard, zordi, fé son brèd o kok. Ma di Bernard donn amoin in koudmin an mèm tan, é donn amoin dé troi kour, konmsa, kan mi vien la, bin, mi koné konbien kont de sèl fo mèt, konbien grin piman fo mèt, hein ? Dakor. Ouais, ouais, ouais. Mé Bernard, i fé sa o pif, li, hein. Voilà. Sé o feeling. Nou va finir tout de suite avec une dernière chanson. Koman i apèl sèt shanson-la ? I apèl Envoûté. Envoûté. Voilà. Sa, sé inn dé dèrnièr, sa, hein, la dernière, sé zis avan Allons La Réunion. Avan Allons La Réunion. Sa, il y a 2 mois, lé sorti, hein. Ouais, ouais. É donk, sa fera partie du nouvel album qui va sortir. Hein ? Voilà. É o total, i fera konbien d'album, sa néna la ? Alé, Alim Dofé, Envoûté, non. La Fête ? La Fête. Non, non, pa La Fête. Non, non. Alim Dofé, Nout Mizik, Tienbo le Flanbo. É osi, celui-là ke nou va fèr, sera la katrièm album. Katrièm album. Dakor, katrièm album, hein, dakor. Alor, an tou ka, mèrsi bien, hein. É an tou ka, mèrsi bien aou, Jean-Claude, Kanal Austral, d'avoir invit amoin zordi, bin, pou parl in pé de la mizik é de la kuizine. Sir, bien sir. Sirtou isi, dan le fon Basin Labou. É ou koné, nou té apèl sa Basin Labou, sé dan le fon la. Ouais. Bin, ouais, parske amoin, mi sort pa tro loin, ou sort pa tro loin, ou abit pa tro loin, ouais, sé vré. Bellevue, zis dèrièr tèr la mèm. Ouais, hein. Osa nana bann éolièn la. Ouais, ouais. Atèr la, mi sort. Hein. Donk, anou té vien atèr la, é té vien lav in pé loto, té vien marshé, dan mon basin, dan le fon laba. Dan le basin, dan le fon la, voilà. Bin, ouais, ouais. Donk, proshèn foi ou vien lav loto dan mon basin, fé pa yèr. Hein, lé intèrdi koméla. Akoz ? Ah, mé non, mé i gingn pi osi. Mèm shé moin, i gingn pi. Bin, lé intèrdi. Dakor. Mèrsi bien. Voilà. Nou lès aou sur scène tout de suite. Il y a Zach qui était à la technique aujourd'hui. Nou remèrsi Zach, hein. Zach qui était avec nous, puisque Richard est pas là ces derniers temps. Il reviendra pour la semaine prochaine, Richard aussi. Et donc, Zach, t'as fait tout, ben, ce mois-ci, l'intermédiaire, enfin, pour pouvoir enregistrer toutes les artistes qui sont venus ici. Et li va encore enregistrer aou tout de suite, là, pour finir cette émission avec cette chanson qui s'appelle Envoûté. Exactement. Lé bon. Mèrsi aou, Jacques. Merci. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Zamé mi noré di ke nou va rankontré in zour vréman dan la réalité. Mèm si té i rann amoin strésé, dan mon tèt mi té préparé, té falé ke mi oi aou de pré. Parske ou rann amoin tro fou. Ou profil si Insta i fé krak mon sèrvo. Mi plane séré, mi lé amouré d'ou. I fo mi voi aou pou gingn dékrir aou. Sé kan ou té la dan mon bra, lavé okin mo té sort, tèlman mi té époustouflé. Moin la tenir ton min, promèt aou ke tou lé matin, mi sra la pou rann aou éré. Moin té vréman konblé, magnifik ou lété a mé koté, sé zour-la mi poura zamé oublié. Ti sourir k'ou la fé amoin, out zié té briy dan lé mien, subliminal mi té anvouté. Randévou dési randévou nou la doné. La fami osi la gingn aksèpté. Nout lamour de zour an zour i grandi, kom dan in paradi. I rann A shak foi moin lé koté ou, mon kèr i bat konm roulèr dan mon kor. Sa lé sérié, oui, mi avou. Pou létèrnité, mi vé èt avèk ou. Sé kan ou té la dan mon bra, lavé okin mo té sort, tèlman mi té époustouflé. Moin la teni ton min, promèt aou ke tou lé matin, mi sra la pou rann aou éré. Moin té vréman konblé, magnifik ou lété a mé koté, sé zour-la mi poura zamé oublié. Ti sourir k'ou la fé amoin, out zié té briy dan lé mien, subliminal mi té anvouté. Sé kan ou té la dan mon bra, lavé okin mo té sort, tèlman mi té époustouflé. Moin la teni ton min, promèt aou ke tou lé matin, mi sra la pou rann aou éré. Moin té vréman konblé, magnifik ou lété a mé koté, sé zour-la mi poura zamé oublié. Ti sourir k'ou la fé amoin, out zié té briy dan lé mien, subliminal mi té anvouté. Ti sourir k'ou la fé amoin, out zié té briy dan lé mien, subliminal mi té anvouté.